A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic orqc, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv caux Janx-Taiv deic-bung fai yiem Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung caux Meiv Guoqv orqc, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo haih maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih longc naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac longc naaiv dienx taaih haih tengx mbuo buangh doic orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih daaih buangh doic oc, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Naaiv caamx nyei ziangh hoc se oix gorngv taux Yesu gorngv nyei waac-beiv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux hnyouv zingx nyei bou caux hnyouv maiv zingx nyei bou. Weic naaiv taux setv mueiz nyei hnoi, taux nqa'haav laai nyei hnoi oix taux, Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux bun mbuo mbungh jienv, bun mbuo maiv dungx la'kuqv, oix zuqc benx hnyouv zingx nyei bou taux setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi yiem Matv^taai Sou 24 zaang, yiem 45 mingh taux 51. Mv baac ndaangc doqc 45 mingh taux 51, oix doqc wuov 36 wuov yiemc, liuz aengx mingh doqc 42 jiez gorn mingh orqc. Matv^taai Sou 24 zaang 36 ninh gorngv, Wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv, liemh Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex hiuv hnangv. Naaiv se wuov norm hnoi, Yesu oix daaih nyei hnoi, maiv maaih haaix dauh hiuv cuotv liuz Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Yiem 42 wuov yiemc, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc ging hnyouv zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Wuov nyungc haaix dauh zoux hnyouv zingx cong-mengh nyei bou, wuov dauh aeqv, ziouv paaiv goux ninh nyei biauv zong mienh yaac ziux ziangh hoc zorqv yietc zuangx bou nyei buonc nyanc hopv bun ninh mbuo. Ziouv nzuonx daaih buatc naaiv dauh bou zoux duqv zingx, bou ziouc njien-youh aqv. Yie mbuox zien meih mbuo, ziouv oix bun naaiv dauh bou goux nzengc ninh nyei yietc zungv jaa-dingh. Mv baac se gorngv wuov dauh bou maiv benx ninh yiem hnyouv hnamv, Aa, yie nyei ziouv maiv gaengh nzuonx siepv, ninh ziouc dongz sin mborqv ninh nyei zoux bou doic, yaac caux hopv diuv nquin nyei mienh juangc nyanc juangc hopv. Bou jangx maiv zaaic nyei hnoi, jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, ninh nyei ziouv ziouc nzuonx daaih aqv. Ziouv oix dingc ninh nyei zuiz hniev nyei, zunc ninh mingh caux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh yiem, bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc samx mangc naaiv yiemc Ging-Sou, Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic oix njaaux bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc oix taux fatv. Liuz longc jienv jiex naaic bun mbuo oix zuqc mbenc mbuo ganh nyei ziangh maengc taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih haih benx longx nyei bou fai hnyouv zingx nyei bou. Weic naaiv Ziouv Yesu oix bun mbuo Giduc mienh fai sienx kaux Yesu nyei mienh oix zuqc benx hnyouv zingx nyei bou. Weic naaiv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu hatc, Yesu njaaux nyei kuv fienx, njaaux liuz bun sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yesu nzuonx tin-dorngh mingh liuz maiv lauh, Yesu aengx oix daaih. Wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv, cuotv liuz Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Yesu laengz nyei waac yiem Yo^han Sou 14 zaang ndaangc Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, Yesu laengz nyei ndau wuov waac bun ninh nyei sai-gorx gorngv ninh mingh liuz deix ziangx dorngx liuz ninh oix nzuonx daaih zipv ninh mbuo mouz laanh mienh nzuonx mingh caux ninh yiem wuov. Weic naaiv yiem mbuo nyei ziangh hoc, dongh mbuo doqc muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, se dongh Ziouv Yesu oix daaih siepv yiem gu'nguaaic tin-dorngh oix daaih nyei ziangh hoc. Weic naaiv ndaangc Yesu oix daaih nyei ziangh hoc se dongh benx ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc benx hnyouv zingx nyei bou, oix zuqc liuc leiz dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei buonc jauv. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yesu cingx daaih longc naaiv norm waac-beiv beiv taux i nyungc bou, hnyouv zingx nyei bou caux hnyouv maiv zingx nyei bou, borqv jienv taux Yesu oix daaih nyei hnoi oix zuqc hnangv haaix nor. Yesu njaaux naaiv deix waac weic donv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc za'gengh daaih siepv. Maiv maaih haaix dauh haih caix duqv zuqc, maiv maaih haaix dauh haih gorngv duqv mengh gorngv haaix hnoi Yesu daaih. Mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh maaih ziex dorh mienh oix cai, oix dingc, oix gorngv Yesu oix daaih wuov norm hnoi. Maaih ziex dorh mienh gorngv hnangv naaiv hnangv wuov, gorngv dongh naaiv norm hnyangx wuov norm hnoi Yesu oix daaih. Mv baac naaiv deix mienh se baaic hmien nzengc weic zuqc ninh mbuo maiv haih hiuv duqv taux Yesu daaih nyei hnoi. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh nyei, Yesu ganh gorngv wuov hnoi nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, liemh tin-dorngh nyei fin-mienh zungv maiv hiuv. Weic naaiv maaih mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix dauh haih gorngv duqv mengh nyei fai gorngv Yesu oix daaih nyei hnoi se dongh haaix hnoi? Naaiv se jaav nyei jauv hnangv. Naaiv se nduov mienh nyei jauv. Naaiv se nduov mienh nyei waac. Mv zeiz Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se hnangv naaiv gorngv, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm hnoi oix daaih nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Liemh fin-mienh zungv maiv hiuv. Fin-mienh yiem nitv fatv Tin-Hungh ndongc haaix zungv maiv hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih nyei hnoi se dongh haaix norm hnoi. Weic naaiv mbuo baamh mienh nyei naaiv baamh gen maaih haaix dauh haih gorngv duqv mengh, haih hiuv duqv haaix hnoi se daaih fatv? Mv baac se gorngv mbuo samx mangc nyei ziangh hoc yiem naaiv Yesu gorngv jiex nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv daaih siepv aqv. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih duqv jienv gorngv dingc haaix hnoi, haaix norm ziangh hoc taux. Mv baac Ging-Sou gorngv daaih siepv, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh nyei ziangh hoc se mv fih hnangv. Tin-Hungh nyei ziangh hoc funx mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc hnangv Bide gorngv, Tin-Hungh nyei yietc hnoi beiv mbuo nyei ziex cin hnyangx. Weic naaiv, longc jienv nyei naaiv norm waac-beiv Yesu oix njaaux haaix nyungc jauv? Yesu oix njaaux taux haaix nyungc? Yesu oix njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh muoz-doic, bun mbuo oix zuqc zoux hnyouv zingx nyei bou, bun mbuo oix zuqc mbungh jienv. Zoux hnyouv zingx nyei bou se hnangv haaix? Yiem 45 mingh taux 47 oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, zoux hnyouv zingx nyei bou, ninh hnangv haaix nor, Ziouv paaiv nyei gong ninh maiv bungx lorz. Ninh maiv bungx lorz Ziouv nyei gong. Ziouv paaiv goux ninh nyei biauv zong mienh. Ninh hnangv haaix nor ziux ziangh hoc zorqv yietc zuangx bou nyei buonc nyanc hopv bun ninh mbuo. Weic naaiv ninh maiv bungx lorz dongh Ziouv bun ninh liuc leiz nyei buonc. Ninh goux longx, liemh ziux jienv ziangh hoc bun cing ninh hietv hnyouv. Taux ziangh hoc ninh duqv fu-sux, ninh duqv zoux ninh nyei buonc, longc hnyouv zoux, ei jienv Ziouv hatc nyei waac, zoux duqv zingx, zoux duqv longx. Weic naaiv Ziouv nzuonx daaih, Ziouv ziouc gorngv, O, ninh se zoux duqv zingx nyei bou. Ninh hnangv haaix nor? Ninh ziouc a'hneiv njien-youh aqv. Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv ninh nyei ziangh maengc weic zuqc ninh yiem baamh gen naaiv dauh bou, ninh zoux hnyouv zingx nyei bou. Ndaangc Yesu oix daaih, ninh benx hnyouv zingx nyei bou, liuc leiz longx haic nyei buonc gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix mbuo Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh muoz, jiu-baang doic, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zoux hnyouv zingx nyei bou. Tin-Hungh paaiv nyei gong bun meih caux yie maiv fih hnangv. Mv baac mbuo zipv daaih nyei gong, mbuo zoux nyei gong, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei buonc, mbuo oix zuqc goux longx, liuc leiz, longc hnyouv, hietv hnyouv, ziux ziangh hoc zoux, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo maaih nyei ndo wuov zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic longc hnyouv nyei zoux ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei zoux, weic mbuo oix benx hnyouv zingx nyei bou, zoux duqv zingx. Taux Yesu nzuonx daaih nyei ziangh hoc, mbuo ziouc njien-youh aqv. Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc mbuo duqv benx hnyouv zingx nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc se dongh haaix hnoi. Mv baac mbuo maiv zuqc nzauh. Se gorngv mbuo ih hnoi zoux hnyouv zingx nyei bou, maiv gunv ih hnoi Yesu nzuonx, njang hnoi Yesu nzuonx, hitv dangh Yesu nzuonx, fai dieh hnyangx Yesu oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo mbenc ziangx, weic zuqc mbuo duqv zoux hnyouv zingx. Mbuo benx hnyouv zingx nyei bou, zuov Yesu aengx oix daaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie orqc. Ih hnoi mbuo zoux hnyouv zingx nyei fai? Mbuo benx hnyouv zingx nyei bou nyei fai? Mbuo duqv goux longx Ziouv bun mbuo zoux nyei buonc fai? Dongh mbuo maaih buonc duqv liuc leiz Ziouv nyei gong, maiv gunv zoux haaix nyungc gong hlo fai faix maiv longc jienv, mbuo duqv hietv hnyouv ziux ziangh hoc ei jienv zoux nyei fai? Naaiv se gauh longc jienv orqc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tipv qaqv orqc bun mbuo, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc buonc gong, dongh Tin-Hungh bun mbuo taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo a'hneiv njien-youh weic zuqc mbuo duqv ziux goux longc hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se zoux hnyouv zingx nyei bou. Weic naaiv aengx mbuo mangc gaax, zoux hnyouv maiv zingx nyei bou hnangv haaix. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh oix zuqc buangh haaix nyungc. Weic naaiv zoux hnyouv maiv zingx nyei bou, se gorngv mbuo mangc yiem 48 mingh taux 51. Mv baac se gorngv wuov dauh bou, haaix nor, maiv benx, zoux hnyouv maiv zingx nyei bou, maiv benx nyei bou ninh haaix nor, ninh yiem hnyouv hnamv. Jangx mbuo jiex daaih mbuo duqv muangx haiz mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv, kungx hnamv cuotv waaic nyei sic, bun mienh maaih uix. Naaiv dauh bou ninh hnamv cuotv nyei jauv, ninh hnamv cuotv waaic nyei za'eix. Ninh hnamv cuotv doix-dekc Tin-Hungh, fai ninh hnamv cuotv maiv oix ziepc zuoqv nyei zoux ninh nyei buonc. Aa, yie nyei Ziouv maiv gaengh nzuonx siepv. Se gorngv mbuo hnamv mangc naaiv dauh mienh benx deix dien guv guaix nyei mienh, benx deix dien guv guaix nyei bou, lorz qangx weic oix simv dongh Ziouv bun ninh zoux nyei buonc. Ninh hnamv, o, daaix daaih Ziouv maiv gaengh nzuonx siepv. Hnangv naaic ninh maaih deix dien ziangh hoc. Weic naaiv ninh bungx lorz ninh nyei ziangh maengc. Ninh ziouc haaix nor? Bungx lorz ninh nyei ziangh hoc. Ninh mborqv bou. Ninh ziouc dongz sin mborqv ninh nyei zoux bou doic. Maiv daan ndongc naaic, Ging-Sou gorngv, yaac caux hopv diuv nquin nyei mienh juangc nyanc juangc hopv. Naaiv biux mengh taux naaiv dauh bou nyei ziangh maengc. Ninh maiv benx hnyouv zingx nyei bou. Ninh zoux nyei sic, ninh nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, ninh nyei maengc se yangh gan zuiz nyei jauv, zoux ei ganh nyei aapv eix, maiv zoux ei Ziouv paaiv nyei waac, maiv zoux ei Ziouv hatc nyei jauv. Mv baac daaux nzuonx ninh yiem hnyouv hnamv cuotv oix zoux haaix nyungc ninh zoux ei ninh nyei hnyouv, maiv zeiz zoux ei ndo wuov Ziouv hatc ninh zoux nyei jauv. Hnyouv zingx nyei bou zoux ei Ziouv nyei hnyouv, mv baac hnyouv maiv zingx nyei bou zoux ei ganh nyei hnyouv, maiv zeiz ei Ziouv nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh cingx daaih mingh mborqv caux zoux bou nyei doic mienh. Ninh mingh hopv diuv taux nquin. Ninh mingh gapv juangc jienv mienh. Ninh nyei maengc, ninh dingc hnyouv zoux nyei jauv se ei ninh nyei hnyouv, maiv zeiz zoux ei Ziouv hatc nyei hnyouv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ni, mbuo benx hnyouv zingx fai hnyouv maiv zingx nyei bou? Ih hnoi se gorngv mbuo zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv, bun cing mbuo benx maiv zingx nyei bou. Fai ih hnoi mbuo zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ziouv hatc, Ziouv paaiv mbuo zoux nyei buonc nyei gong, bun cing mbuo benx hnyouv zingx nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv diuh jauv-louc nzauh haic nyei se dongh Ziouv daaih nyei ziangh hoc. Taux setv mueiz Ziouv daaih nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv ninh hnamv daaih Ziouv maiv gaengh nzuonx siepv, mv baac Ging-Sou gorngv dongh ninh maiv jangx, hnamv maiv zaaic, dongh ninh caux njien-youh orn-lorqc yiem baamh gen zoux jienv zuiz nyei ziangh hoc, dongh ninh a'hneiv yiem baamh gen nyei jauv, dongh ninh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, o, Tin-Hungh maiv gaengh nzuonx siepv. Dongh ninh bungx lorz Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc, ndau wuov maiv ei Ging-Sou nyei waac, ninh nyei maengc ei ninh ganh nyei hnyouv zoux nyei jauv, ninh hnamv daaih Ziouv maiv gaengh nzuonx siepv. Ninh longc ninh nyei ziangh maengc hnangv dingx laaih nyei ndau wuov mienh nor. Ninh longc ninh nyei ziangh maengc hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nyei mienh. Maiv gunv ninh benx Tin-Hungh nyei bou, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac ninh nyei maengc se hnangv dorn-faix dingx laaih nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih haaix dauh nyei fai? Mbuo nyei maengc ni mbuo benx hnangv dingx laaih nyei mienh nyei fai? Mbuo hnamv ei mbuo ganh nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv taux Yesu daaih, maiv maaih haaix dauh haih duqv Tin-Hungh a'hneiv. Ging-Sou gorngv, Ziouv oix dingc ninh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv oix dingc ninh nyei zuiz hniev nyei. Mv zeiz la'guaih heng nyei dingc. Mv zeiz dingc la'guaih heng nyei dingc. Ging-Sou gorngv dingc hniev nyei fai hngaqv ninh zoux ziex deix. Naaiv bun cing gorngv, se gorngv ninh maaih nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen ninh maiv zoux hnyouv zingx nyei bou, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh maiv maaih waac jaiv sin, weic zuqc ninh oix zuqc ndaam-dorng ninh nyei ziangh maengc, dongh ninh ginv ei ninh nyei hnyouv zoux nyei jauv. Taux wuov Ziouv oix dingc ninh nyei zuiz hniev nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac daaih donv mbuo nyei ziangh maengc, njaaux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hiuv duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, hiuv duqv ei Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv oix zoux ei ganh nyei hnyouv hnangv naaiv dauh maiv zingx nyei bou, ninh yiem hnyouv hnamv oix zoux ei ganh nyei hnyouv nor, taux Ziouv daaih nyei hnoi, taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh korv-lienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih zoux hnyouv zingx nyei mienh, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh taux fatv. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv mbungh, taux wuov norm hnoi za'gengh gamh nziex haic. Jangx zuqc yiem Janx-Taiv deic-bung jiex daaih, janx nyei da'yietv hlaax mbuo naaiv ndaangc mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo mienh nyei siang-hnyangx. Jangx zuqc wuom yiemx yie mbuo Janx-Taiv deic-bung ndiev bung, Aiv wuov bung oc. Ndaangc yiemx nyei ziangh hoc haiz ninh mbuo maaih fienx gorngv maaih mienh hiuv mbuox gorngv ih muonz wuom oix faaux camv nyei, heuc laangz zaangc mienh, heuc baeqc fingx oix zuqc suiv, haaix nyungc haih suiv duqv, gunv suiv faaux weic zuqc ih muonz hnamv daaih wuom haih faaux camv. Mienh camv maiv buatc jiex, yiem naaic lauh ziex hnyangx maiv maaih jiex wuom haih hnangv naaiv daaih. Maaih mienh yaac maiv sienx camv nyei. Camv dauh corc yiem mv haih suiv mv mingh haaix. Mv baac taux naaic muonz jiex liuz, wuom za'gengh daaih yiemx buangv nzengc laangz, buangv nzengc mungv. Mingh haaix kungx maaih deix wuom. Oix siou ga'naaiv siou maiv duqv. Haaix nyungc dongh longx haic nyei oix siou, mv baac zuqc wuom yiemx waaic nzengc mingh, maiv maaih haaix nyungc duqv siou. Kungx njoux ganh nyei maengc, aengx caux nyungc baav dongh zuqc wuom yiemx waaic nzengc mingh. Buatc liuz fienx muangx liuz, bun mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnoi taux fatv se hnangv naaic. Tin-Hungh nyei hnoi taux fatv, mbuo mienh bungx lorz. Mienh mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se hnangv hnyouv maiv zingx nyei bou. Weic naaiv ih hnoi mbuo muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou, oix zuqc zaah mangc gaax, ih hnoi mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei hnoi fai? Ih hnoi mbuo bungx lorz Ziouv paaiv nyei gong bun mbuo liuc leiz nyei fai? Ih hnoi mbuo duqv zoux hnyouv zingx ei Ging-Sou nyei waac fai? Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic bun mbuo mbungh jienv, bun mbuo mbenc liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc, ziepc zuoqv nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv Yesu nyei hnoi taux fatv hnangv haaix, mv baac wuov norm hnoi oix daaih fatv. Yiem 42 Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, maiv gunv haaix hnoi daaih mbuo mbenc ziangx. Mbuo hnangv haaix nor haih ging hnyouv mbungh jienv? Hnoi jiex hnoi doqc Ging-Sou nyei waac, naaiv se mbuo ging hnyouv mbungh jienv. Zanc-zanc daux gaux bangc Tin-Hungh, doqc Ging-Sou nyei waac, muangx dienx taaih njaaux Ging-Sou nyei waac, dorh mbuo bieqc hnyouv kuv fienx nyei jauv. Naaiv se mbuo ging jienv mbuo nyei hnyouv, ging jienv mbuo nyei ziangh hoc, caux jiu-baang doic, caux sienx Yesu nyei mienh duqv jiu tong, juangc jienv ceix laanh, juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei deic-bung. Naaiv se mbungh jienv, ging jienv hnyouv zuov Yesu aengx oix daaih. Naaiv se mbuo zoux hnyouv zingx nyei bouc. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh meih caux yie. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mouz laanh mienh dongh sienx kaux Yesu, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang caux yiem haaix norm mungv, mbuo se benx Giduc mienh, dongh oix zuqc zoux hnyouv zingx, benx Tin-Hungh nyei hnyouv zingx nyei bou, dongh mbungh jienv zuov Yesu aengx oix daaih nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh tengx meih oc, tengx yie, bun mbuo lomh nzoih ging hnyouv zuov Ziouv, bun mbuo maiv bungx lorz Ziouv paaiv nyei gong bun mbuo zoux. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih nyei gong dongh Ziouv paaiv daaih bun mbuo zoux yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, tov orn hnyouv bun mbuo hietv hnyouv liuz goux longx dongh mbuo zoux nyei gong, bun mbuo zoux nyei gong bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh bun njiec yiem mbuo nyei buoz, dongh Tin-Hungh a'hneiv, dongh Tin-Hungh hietv hnyouv bun mbuo zoux nyei gong, bun mbuo zoux hnyouv zingx oc, hnangv naaiv dauh bou dongh Yesu gorngv nyei waac-beiv, goux ninh nyei biauv zong mienh ziux ziangh hoc bun zuangx bou nyei nyanc hopv. Weic naaiv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh mbuo taux Yesu daaih nyei ziangh hoc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Meih nyei waac za'gengh zien, za'gengh bun yie mbuo nyei lingh wuonh fingx jiez daaih. Meih njaaux nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor ging hnyouv zuov Ziouv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv dingc taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mv baac Ging-Sou njaaux yie mbuo gorngv meih oix daaih siepv. Meih daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv cuotv liuz Zaangc Diex hnangv. Mv baac yie mbuo oix zuqc hiuv nyei, mv zeiz gorngv hiuv Yesu daaih nyei ziangh hoc dongh haaix hnoi. Mv baac gauh longc jienv jiex nyei se dongh Yesu oix daaih nyei ziangh hoc yie mbuo duqv mbenc ziangx zuov meih nyei fai? Yie mbuo duqv ging hnyouv nyei, yie mbuo duqv zoux longx nyei fai hnyouv zingx nyei bou nyei fai? Naaiv se gauh longc jienv dongh yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc, Ziouv aac, bun yie mbuo haih zoux hnyouv zingx nyei bou, dongh liuc leiz Ziouv nyei gong, Ziouv nyei buonc, dongh Ziouv paaiv njiec yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, longc hnyouv longc ziangh hoc weic Ziouv nyei gong. Bun yie mbuo ging hnyouv juangc jienv caux jiu-baang doic, bun yie mbuo gapv jienv fu-sux laanh, orn laanh nyei hnyouv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei dorngx, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. O Ziouv, yie mbuo laengz zingh oc. Mbuo zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc, zorqv yie mbuo nyei ndo wuov jiu-baang doic, sienx Ziouv nyei mienh muoz, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv baac mbuo haih jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeiv baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-zeiv, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei nziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng, yietc jangx taux Ziouv saau maiv hingh en zingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.